Þjófur. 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 Yfirborð. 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 Sækja um. Sækja um. Sækja um. Sækja um. Upphátt. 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 Auður. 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 Til. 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 Skína. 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 Þó. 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 Brenna. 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 Tilheyra. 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 Þjófur. Þjófur. Yfirborð. Yfirborð. Sækja um. Sækja um. Upphátt. Upphátt. Auður. Auður. Til. Til. Skína. Skína. Þó. Þó. Brenna. Brenna. Tilheyra. Tilheyra. Framtíð. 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 Bíta. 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 Líka. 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 Raunverulegt. Raunverulegt. Raunverulegt.
Raunverulegt. Snúa. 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 Heyrnarlaus. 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 Spjall. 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 Tvöfalt. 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 Kvíða. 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 Rúlla. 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 Framtíð. Framtíð. Bíta. Bíta. Líka. Líka. Raunverulegt. Raunverulegt. Snúa. Snúa. Heyrnarlaus. Heyrnarlaus. Spjall. Spjall. Tvöfalt. Tvöfalt. Kvíða. Kvíða. Rúlla. Rúlla. Gera. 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 Þorp. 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 Járn. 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 Virðingu. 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 Sandur. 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 Giska. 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 Rant. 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 Forvitin. Forvitin.
Forvitin. Forvitin. Öld. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Gera. Gera. Þorp. Þorp. Járn. Járn. Virðingu. Virðingu. Sandur. Sandur. Giská. Giská. Rant. Rant. Forvitin. Forvitin. Öld. Öld. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Samþykkja. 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 Rót. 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 Tilkynna. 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 Fylgja. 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 Búast. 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 Inntak. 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 Finnst. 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 Mysteri. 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 Svara. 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 Beint. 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 Samþykkja. Samþykkja. Rót. Rót. Tilkynna.
Tilkynna. Fylgja. Fylgja. Búast. Búast. Inntak. Inntak. Finnst. Finnst. Musteri. Musteri. Svara. Svara. Beint. Beint. Tapa. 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 Veðja. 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 Snyrtilegur. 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 Leiða. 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 Heimskur. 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 Ljóð. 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 Staðbundin. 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 Kveiti. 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 Skjal. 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 Satt. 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 Tapa. Tapa. Veðja. Veðja. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Leiða. Leiða. Heimskur. Heimskur. Ljóð. Ljóð. Staðbundin. Staðbundin. Hveiti. Hveiti. Skjal. Skjal. Satt. Satt.
Innan. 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 Hela. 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 Mistakast. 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 Slis. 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 Tækni. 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 Hrópa. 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 Jafnvel. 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 Örlítið. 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 Þreyttur. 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 Skortur. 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 Innan. Innan. Heila. Heila. Mistakast. Mistakast. Slys. Slys. Tækni. Tækni. Hrópa. Hrópa. Jafnvel. Jafnvel. Örlítið. Örlítið. Þreyttur. Þreyttur. Skortur. Skortur. Bending. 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 Lof. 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 Snjallt. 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 Hæfileika. Hæfileika. Hæfileika.
Hæfileika. Lána. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Skell. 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 Æsku. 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 Kvikmynd. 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 Hætta við. Hætta við. Hætta við. Hætta við. Bending. Bending. Lof. Lof. Snjallt. Snjallt. Hæfileika. Hæfileika. Lána. Lána. Halda áfram. Halda áfram. Skell. Skell. Æsku. Æsku. Kvikmynd. Kvikmynd. Hætta við. Hætta við. Saltur. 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 Fara. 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 Vondur. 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 Þyngt. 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 Samband. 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 Viðvörun. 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 Kastala. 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 Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf.
Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Blindur. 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 Mars. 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 Saltur. Saltur. Fara. Fara. Vondur. Vondur. Þyngt. Þyngt. Samband. Samband. Viðvörun. Viðvörun. Kastala. Kastala. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Blindur. Blindur. Mars. Mars. Andardráttur. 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 Fjarlæga. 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 Svæði. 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 Höfuðborg. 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 Einmana. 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 Meða. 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 Vopn. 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 Laun. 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 Rödd. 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 Skipstjóri. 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 Andardráttur. Andardráttur. Fjarlæga. Fjarlæga. Svæði.
Svæði. Höfuðborg. Höfuðborg. Einmana. Einmana. Meiða. Meiða. Vopn. Vopn. Laun. Laun. Rödd. Rödd. Skipstjóri. Skipstjóri. Dæmi. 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 Minka. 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 Ríkisborgari. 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 Skattur. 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 Kvarta. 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 Jarðaber. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Eik. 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 Hækka. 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 Drulla. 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 Dæmi. Dæmi. Minka. Minka. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Skattur. Skattur. Kvarta. Kvarta. Jarðaber. Jarðaber. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Eik. Eik. Hækka. Hækka. Drulla. Drulla.
Yngri. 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 Deila. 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 Alvöru. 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 Kanski. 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 Viss. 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 Ættingi. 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 Skulda. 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 Tilgangur. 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 Hvítkál. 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 Bardaga. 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 Yngri. Yngri. Deila. Deila. Alvöru. Alvöru. Kanski. Kanski. Viss. Viss. Ættingi. Ættingi. Skulda. Skulda. Tilgangur. Tilgangur. Hvítkál. Hvítkál. Bardaga. Bardaga. Gestur. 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 Bráð. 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 Hamingjusöm. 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 Mið. Mið. Mið.
Mið. Ámilli. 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 Menta. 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 Rétt. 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 Hugur. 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 Festa. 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 Verslun. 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 Gestur. Gestur. Bráð. Bráð. Hamingjusöm. Hamingjusöm. Mið. Mið. Ámilli. Ámilli. Menta. Menta. Rétt. Rétt. Hugur. Hugur. Festa. Festa. Verslun. Verslun. Engin. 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 Lög. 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 Áskorun. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Útskrifast. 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 Gistiheimili. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér.
Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Starfa. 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 Tilraun. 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 Engin. Engin. Lög. Lög. Áskorun. Áskorun. Hér að framan. Hér að framan. Búa til. Búa til. Útskrifast. Útskrifast. Gistiheimili. Gistiheimili. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Starfa. Starfa. Tilraun. Tilraun. Sofandi. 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 Helvíti. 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 Verkefni. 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 Heiðarlegur. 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 Heilsugæslustöð. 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 Þóku. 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 Æfa. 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 Ramma. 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 Forðast. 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 Engill. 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 Sofandi. Sofandi. Helvíti. Helvíti. Verkefni.
Verkefni. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Heilsugæslustöð. Heilsugæslustöð. Þóku. Þóku. Æfa. Æfa. Ramma. Ramma. Forðast. Forðast. Engill. Engill. Sekur. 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 Trust. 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 Fjórðungur. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Hvar. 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 Hætt. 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 Endurtaka. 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 Ákæra. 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 Frumu veður. Frumu veður. Frumu veður. Frumu veður. Þægilegt. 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 Sekur. Sekur. Traust. Traust. Fjórðungur. Fjórðungur. Skiptast á. Skiptast á. Hvar. Hvar. Hætt. Hætt. Endurtaka. Endurtaka. Ákæra. Ákæra. Frumu veður. Frumu veður. Þægilegt. Þægilegt.
Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Beya. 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 Venta. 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 Starf. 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 Herra. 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 Brána. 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 Bæta við. Bæta við. Bæta við. Bæta við. Vefja. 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 Sérstaklega. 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 Klefi. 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 Á bak við. Á bak við. Beya. Beya. Venta. Venta. Starf. Starf. Herra. Herra. Brána. Brána. Bæta við. Bæta við. Vefja. Vefja. Sérstaklega. Sérstaklega. Klefi. Klefi. Vaxa. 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 Sterkan. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Aðal. Aðal. Aðal.
Aðal. Sápu. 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 Rautt. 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 Sturtu. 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 Dagbók. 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 Keppinautur. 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 Klifra. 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 Vaxa. Vaxa. Sterkan. Sterkan. Nú þegar. Nú þegar. Aðal. Aðal. Sápu. Sápu. Rautt. Rautt. Sturtu. Sturtu. Dagbók. Dagbók. Keppinautur. Keppinautur. Klifra. Klifra. Áhuga. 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 Kenna. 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 Koti. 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 Minneháttar. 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 Húsgögn. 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 Eyðimörk. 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 Klárt. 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 Tilhneigu. Tilhneigu.
Tilhneigur. Tilhneigur. Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Eitur. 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 Áhuga. Áhuga. Kenna. Kenna. Koti. Koti. Minniháttar. Minniháttar. Húsgögn. Húsgögn. Eyðimörk. Eyðimörk. Klárt. Klárt. Tilhneigur. Tilhneigur. Annars staðar. Annars staðar. Eitur. Eitur. Byrði. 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 Skin. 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 Sjóða. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Markmið. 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 Framundan. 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 Tyggja. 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 Saga. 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 Sýnishorn. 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 Hermaður. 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 Byrði. Byrði. Skin. Skin. Sjóða.
Sjóða. Íttu á. Íttu á. Markmið. Markmið. Framundan. Framundan. Tyggja. Tyggja. Saga. Saga. Sýnishorn. Sýnishorn. Hermaður. Hermaður. Verð. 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 Hitastig. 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 Tvisvar. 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 Sjastniðin. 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 Öðruvísi. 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 Árás. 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 Blessun. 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 Breið. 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 Líkamlegt. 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 Rökrétt. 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 Verð. Verð. Hitastig. Hitastig. Tvisvar. Tvisvar. Sjastniðin. Sjastniðin. Öðruvísi. Öðruvísi. Árás. Árás. Blessun. Blessun. Breið. Breið. Líkamlegt. Líkamlegt. Rökrétt. Rökrétt.
Merkja. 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 Skin. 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 Her. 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 Sjúkdómar. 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 Ritgerð. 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 Umfang. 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 Rust. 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 Vista. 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 Útbreitt. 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 Reglulega. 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 Merkja. Merkja. Skin. Skin. Her. Her. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Ritgerð. Ritgerð. Umfang. Umfang. Rust. Rust. Vista. Vista. Útbreitt. Útbreitt. Reglulega. Reglulega. Festi. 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 Glæpur. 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 Fyrirtæki. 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 Dropi. Dropi. Dropi.
Drope. Birtast. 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 Ermi. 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 Hápunktur. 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 Náungi. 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 Augnablik. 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 Ævintýri. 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 Festi. Festi. Glæpur. Glæpur. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Dropi. Dropi. Birtast. Birtast. Ermi. Ermi. Hápunktur. Hápunktur. Náungi. Náungi. Augnablik. Augnablik. Ævintýri. Ævintýri. Duglegir. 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 Skipa. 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 Verkalýðsfélag. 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 Meðan. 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 Óvart. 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 Mannfjöldi. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Endurskoðun. Endurskoðun.
Endurskoðun. Endurskoðun. Listi. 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 Viðskipti. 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 Duglegir. Duglegir. Skipa. Skipa. Verkalýðsfélag. Verkalýðsfélag. Meðan. Meðan. Óvart. Óvart. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Æfa sig. Æfa sig. Endurskoðun. Endurskoðun. Listi. Listi. Viðskipti. Viðskipti. Tónalegur. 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 Sjón. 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 Rafmagns. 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 Nokkrir. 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 Kurteis. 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 Íbúð. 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 Samningur. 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 Heppnast. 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 Hryllingi. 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 Huga. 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 Tónalegur. Tónalegur. Sjón. Sjón. Rafmagns.
Rafmaks. Nokkrir. Nokkrir. Kurtis. Kurtis. Íbúð. Íbúð. Samningur. Samningur. Heppnast. Heppnast. Hryllingi. Hryllingi. Huga. Huga. Hæpni. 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 Eyja. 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 Vakna. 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 Skordýr. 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 Aldrei. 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 Hlýða. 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 Staða. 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 Tilfinning. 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 Laus. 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 Renna. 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 Hæpni. Hæpni. Eyja. Eyja. Vakna. Vakna. Skordýr. Skordýr. Aldrei. Aldrei. Hlýða. Hlýða. Staða. Staða. Tilfinning. Tilfinning. Laus. Laus. Renna. Renna.
Mikill. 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 Sal. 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 Erfitt. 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 Ríkur. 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 Jarða. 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 Hort. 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 Hreyfing. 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 Ástæða. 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 Netto. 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 Mikið. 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 Mikill. Mikill. Sal. Sal. Erfitt. Erfitt. Ríkur. Ríkur. Jarða. Jarða. Horn. Horn. Hreyfing. Hreyfing. Ástæða. Ástæða. Netto. Netto. Mikið. Mikið. Loki. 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 Fagna. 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 Ferð. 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 Landamærin. Landamærin. Landamærin.
Landamærin. Með. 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 Fræ. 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 Stríð. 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 Sársauki. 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 Þróa. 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 Milljónir. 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 Loki. Loki. Fagna. Fagna. Ferð. Ferð. Landamærin. Landamærin. Með. Með. Fræ. Fræ. Stríð. Stríð. Sársauki. Sársauki. Þróa. Þróa. Milljónir. Milljónir. Mitti. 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 Framleiða. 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 Háskóli. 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 Hlut. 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 Hlutfall. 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 Án. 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 Virðast. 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 Í staðinn. Í staðinn.
Í staðinn. Í staðinn. Grunnur. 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 Meðal. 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 Mitti. Mitti. Framleiða. Framleiða. Háskóli. Háskóli. Hlut. Hlut. Hlutfall. Hlutfall. Án. Án. Byrðast. Byrðast. Í staðinn. Í staðinn. Grunnur. Grunnur. Meðal. Meðal. Duft. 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 Útsending. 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 Risastort. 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 Kasta. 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 Tví. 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 Back. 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 Keppni. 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 Hluti. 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 Þekki. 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 Skuggi. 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 Duft. Duft. Útsending. Útsending. Risastort.
Risastort. Kasta. Kasta. Því. Því. Keppni. Keppni. Hluti. Hluti. Þekki. Þekki. Skuggi. Skuggi. Áhersla. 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 Sal. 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 Sveifla. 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 Tugi. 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 Opinber. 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 Kanski. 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 Herferð. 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 Passa. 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 Mikilvægt. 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 Nagli. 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 Áhersla. Áhersla. Sal. Sal. Sveifla. Sveifla. Tugi. Tugi. Opinber. Opinber. Kanski. Kanski. Herferð. Herferð. Passa. Passa. Mikilvægt. Mikilvægt. Nagli. Nagli.
Undra. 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 Eldri. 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 Þvottahús. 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 Sljór. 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 Kallkyns. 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 Stykki. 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 Himinn. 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 Rómantísk. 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 Skuld. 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 Fast. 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 Undra. Undra. Eldri. Eldri. Þvottahús. Þvottahús. Sljór. Sljór. Kallkyns. Kallkyns. Stykki. Stykki. Himinn. Himinn. Rómantísk. Rómantísk. Skuld. Skuld. Fast. Fast. Kostur. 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 Neta. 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 Tilkynna. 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 No. No. No.
Nó. Eðlilegt. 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 Frelsi. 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 Verski. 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 Svo. Svo. Jarðvegur. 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 Lyfta. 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 Kostur. Kostur. Neta. Neta. Tilkynna. Tilkynna. Nó. Nó. Eðlilegt. Eðlilegt. Frelsi. Frelsi. Verski. Verski. Svo. Svo. Jarðvegur. Jarðvegur. Lyfta. Lyfta. Byrja. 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 Átak. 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 Meðaltal. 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 Úlingur. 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 Bogi. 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 Dælt. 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 Undir. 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 Umhverfi. Umhverfi.
Umhverfi. Umhverfi. Strax. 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 Vasi. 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 Perja. Perja. Átak. Átak. Meðaltal. Meðaltal. Úlingur. Úlingur. Bogi. Bogi. Dælt. Dælt. Undir. Undir. Umhverfi. Umhverfi. Strax. Strax. Vasi. Vasi. Höndla. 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 Grunnatriði. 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 Spenntur. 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 Öðlast. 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 Flókið. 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 Dauður. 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 Gestgjafi. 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 Venja. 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 Venjulega. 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 Blokk. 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 Höndla. Höndla. Grunnatriði. Grunnatriði. Spenntur.
Spenntur. Öðlast. Öðlast. Flókið. Flókið. Dauður. Dauður. Gestgjafi. Gestgjafi. Venja. Venja. Venjulega. Venjulega. Blokk. Blokk. Grafa. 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 Sérstakt. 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 Kröku. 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 Feimin. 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 Rúm. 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 Skjóta. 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 Flugmaður. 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 Þunglyndi. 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 Þjást. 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 Röð. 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 Grafa. Grafa. Sérstakt. Sérstakt. Kröku. Kröku. Feimin. Feimin. Rúm. Rúm. Skjóta. Skjóta. Flugmaður. Flugmaður. Þunglyndi. Þunglyndi. Þjást. Þjást. Röð. Röð.
Skartgripir. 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 Heilla. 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 Menning. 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 Dómari. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Ákveða. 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 Endanleg. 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 Tjá. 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 Fyrirgefa. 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 Bakgrunnur. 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 Skartgripir. Skartgripir. Heilla. Heilla. Menning. Menning. Dómari. Dómari. Taka þátt. Taka þátt. Ákveða. Ákveða. Endanleg. Endanleg. Tjá. Tjá. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Bakgrunnur. Bakgrunnur. Stöng. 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 Geisla. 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 Laukur. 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 Nágranni. Nágranni. Nágranni.
Nágranni. Viðgerð. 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 Hala. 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 Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Áhrif. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Nemandi. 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 Stöng. Stöng. Geisla. Geisla. Laukur. Laukur. Nágranni. Nágranni. Viðgerð. Viðgerð. Hala. Hala. Brjóta saman. Brjóta saman. Áhrif. Áhrif. Í gegnum. Í gegnum. Nemandi. Nemandi. Vinna. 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 Staðreynd. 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 Gildi. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Vakandi. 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 Undarlegt. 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 Pottur. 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 Þótt. Þótt.
Þótt. Þótt. Vísvitandi. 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 Uppbygging. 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 Vinna. Vinna. Staðreynd. Staðreynd. Gildi. Gildi. Slaka á. Slaka á. Vakandi. Vakandi. Undarlegt. Undarlegt. Pottur. Pottur. Þótt. Þótt. Vísvitandi. Vísvitandi. Uppbygging. Uppbygging. Aftur. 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 Ýmsar. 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 Margfalda. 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 Hrættur. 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 Smiður. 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 Ræða. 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 Teiknimynd. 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 Móta. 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 Minnstur. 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 Berg. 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 Aftur. Aftur. Ýmsar. Ýmsar. Margfalda.
Markfalda. Hrættur. Hrættur. Smiður. Smiður. Ræða. Ræða. Teiknimynd. Teiknimynd. Móta. Móta. Minnstur. Minnstur. Virkur. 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 Bilið. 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 Samskipti. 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 Þjóð. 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 Hugrekki. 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 Flæði. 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 Hita. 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 Einmitt. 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 Virkur. Virkur. Bilið. Bilið. Samskipti. Samskipti. Þjóð. Þjóð. Hugrekki. Hugrekki. Flæði. Flæði. Hita. Hita. Einmitt. Einmitt.
Aðgerðalaus. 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 Hósti. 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 Efni. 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 Jafnt. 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 Mæta. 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 Á. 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 Lofa. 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 Tungu. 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 Þráður. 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 Falleg. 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 Aðgerðalaus. Aðgerðalaus. Hósti. Hósti. Efni. Efni. Jafnt. Jafnt. Mæta. Mæta. Á. Á. Lofa. Lofa. Tungu. Tungu. Þráður. Þráður. Falleg. Falleg. Hæl. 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 Samfélag. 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 Latur. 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 Samtals. Samtals. Samtals.
Samtals. Olusk. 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 Underbúa. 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 Bardagi. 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 Tefja. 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 Veita. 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 Sett. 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 Heil. Heil. Samfélag. Samfélag. Latur. Latur. Samtals. Samtals. Olusk. Olusk. Undirbúa. Undirbúa. Bardagi. Bardagi. Tefja. Tefja. Veita. Veita. Sett. Sett. Nál. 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 Eiturlif. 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 Varla. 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 Vináttu. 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 Óformlegt. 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 Þétt. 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 Málfræði. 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 Villa. Villa.
Villa. Villa. Fullorðinn. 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 Þar til. Þar til. Þar til. Þar til. Nál. Nál. Eiturlif. Eiturlif. Varla. Varla. Vináttu. Vináttu. Óformlegt. Óformlegt. Þétt. Þétt. Málfræði. Málfræði. Villa. Villa. Fullorðinn. Fullorðinn. Þar til. Þar til. Þykkt. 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 Heil. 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 Dómi. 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 Stigi. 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 Ull. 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 Sigla. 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 Ná. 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 Fullkomin. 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 Útskýra. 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 Fær. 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 Þykkt. Þykkt. Heil. Heil. Dómi.
Tome. Știe. Știe. Îl. Îl. Sicla. Sicla. Now. Now. Fullkomin. Fullkomin. Útskýra. Útskýra. Fær. Fær. Melungs. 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 Jafnvægi. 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 Setning. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Skemmtun. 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 Thread. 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 Earth. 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 Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Met. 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 Melungs. Melungs. Pop. Pop. Jafnvægi. Jafnvægi. Setning. Setning. Annað hvort. Annað hvort. Skemmtun. Skemmtun. Þræll. Þræll. Jörð. Jörð. Ruggla saman. Ruggla saman. Met. Met.
Nauðsynlegt. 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 Sammála. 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 Uppgötva. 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 Stoltur. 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 Málmur. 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 Hætta. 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 Batna. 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 Niðurstaða. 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 Gott. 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 Útsýni. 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 Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Sammála. Sammála. Uppgötva. Uppgötva. Stoltur. Stoltur. Málmur. Málmur. Hætta. Hætta. Batna. Batna. Niðurstaða. Niðurstaða. Gott. Gott. Útsýni. Útsýni. Eðli. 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 Navi. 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 Óvinur. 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 Leið. Leið. Leið.
Leif. Æðislegt. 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 Banka. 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 Skipta. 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 Haf. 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 Umræðu. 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 Hreiður. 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 Eðli. Eðli. Navi. Navi. Óvinur. Óvinur. Leið. Leið. Æðislegt. Æðislegt. Banka. Banka. Skipta. Skipta. Haf. Haf. Umræðu. Umræðu. Hreiður. Hreiður. Stormur. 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 Þögn. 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 Verin. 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 Pilla. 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 Vave. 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 Tækifæri. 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 Reynsla. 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 Nema. Nema.
Nema. Nema. Draga úr. Draga úr. Draga úr. Draga úr. Opp. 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 Stormur. Stormur. Þögn. Þögn. Berinn. Berinn. Pilla. Pilla. Vafi. Vafi. Tækifæri. Tækifæri. Reynsla. Reynsla. Nema. Nema. Draga úr. Draga úr. Opp. Opp. Kross. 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 Stela. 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 Tímaritið. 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 Hátt. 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 Merki. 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 Ósegur. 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 Strönd. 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 Svipað. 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 Járnbrautum. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Kross. Kross. Stela. Stela. Tímaritið.
Tímaritið. Hátt. Hátt. Merki. Merki. Ósigur. Ósigur. Strönd. Strönd. Svipað. Svipað. Járnbrautum. Járnbrautum. Átta sig á. Átta sig á. Maga. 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 Reikistjarna. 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 Ford. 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 Einkennisbúningur. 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 Kafli. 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 Vængur. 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 Hvenar. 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 Náttúran. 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 Hæð. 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 Máttur. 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 Maga. Maga. Reikistjarna. Reikistjarna. Ford. Ford. Einkennisbúningur. Einkennisbúningur. Kafli. Kafli. Vængur. Vængur. Hvenar. Hvenar. Náttúran. Náttúran. Hæð. Hæð. Máttur. Máttur.
Dagblað. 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 Sviði. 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 Kerti. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Brúðkaup. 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 Tengja. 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 Pakki. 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 Undirstöðu. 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 Dögun. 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 Veðurfar. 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 Dagblað. Dagblað. Sviði. Sviði. Kerti. Kerti. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Brúðkaup. Brúðkaup. Tengja. Tengja. Pakki. Pakki. Undirstöðu. Undirstöðu. Dögun. Dögun. Veðurfar. Veðurfar. Blása. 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 Vandræði. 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 Tól. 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 Eiður. Eiður. Eiður.
Eiður. Hrár. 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 Verð. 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 Kæru. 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 Skoða. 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 Mögulegt. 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 Blaði. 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 Blása. Blása. Vandræði. Vandræði. Tól. Tól. Eiður. Eiður. Hrár. Hrár. Verð. Verð. Kæru. Kæru. Skoða. Skoða. Mögulegt. Mögulegt. Blaði. Blaði. Vitlaus. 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 Vonsvikin. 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 Tíma. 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 Lif. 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 Hraður. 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 Staður. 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 Starfsfólk. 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 Fjársjóður. Fjársjóður.
Fjársjóður. Fjársjóður. Alveg. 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 Fjall. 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 Vitlaus. Vitlaus. Vonsvikin. Vonsvikin. Tíma. Tíma. Lif. Lif. Hraður. Hraður. Staður. Staður. Starfsfólk. Starfsfólk. Fjársjóður. Fjársjóður. Alveg. Alveg. Fjall. Fjall.